Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 14 seh ku bas tanggal 20 Mei tahun 2023. Alu bahan ogenta 1 Samuel 12 ayat 3 seh 5, temata ipilih jadi saksi. Kekelengen ni Tuhan, ope kita bengket ku bas bahan renungenta 1 Samuel 12 ayat 3 seh 5, mejile iakap kami adi sioge i bas ayat 1 nari, gelahna banci kari siangkai kerna konteks si terjadi i bas bahan renungenta. Jenda ioge kami mulai i bas ayat 1 nari kari seh ku bas ayat si pelimaken. Pidato perpisahen Samuel. Kenca bage ikataken Samuel man bangsa kerina Israel nina, "Enggo kulakoken kai si ipindondu man bangku, enggo kubereken man bandu raja si merentah kam. Janah genduari ia si mimpin kam. Tapi aku enggo metua janah ubanen, janah anak-anakku enggo ras kam. Aku enggo jadi pemimpin mulai kin sanga aku nguda denga seh genduari. Enda kap aku." Jadi enda mulai bahan renungenta. "Enda kap aku, adi lit kin kubahan si salah, adukenlah aku genduari i lebe-lebe Tuhan ras raja si enggo ipilihNa." Jelas ikataken Samuel jenda, ya. "Adi lit kin kubahan si salah, adukenlah aku genduari i lebe-lebe Tuhan ras raja si enggo ipilihNa. Lit kin enggo kubuat lembu ntah kelede kalak?" Jenda berbicara tentang kai gelarna enda, mengambil hak milik orang lain. "Lit kin enggo kubuat lembu ntah kelede kalak?" Si peduaken, "Lit kin enggo kalak kutipu ntah kupaksa?" Si peteluken jenda, "Lit kin enggo kualoken sogok i bas ise nari gia? Adi lit kin enggo kulakoken apai gia i bas si enda nari, kugalari mulihken kai si enggo kubuat." Jadi jenda Samuel bertanya nandangi bangsa Israel. Enda kari berhubungen ras penungkunen diskusinta si pemena. Maka jenda, kai nge erbahanca maka Samuel nggit ievaluasi jelma si nterem i bas ia enggo ndahiken dahinna? Kai erbahanca i jenda? Memang Samuel enda lah orang yang sangat saleh, ya. Dia memimpin bangsa Israel juga, e mekap berdasarkan takut akan Tuhan. Janah si evaluasi jenda telu hal si jelas jenda si evaluasi, si isingetken Samuel nandangi bangsa Israel. Jadi telu hal si ievaluasi bangsa Israel, telu hal jenda isingetken Samuel nandangi bangsa Israel kerna evaluasi bagelah. Si pemena i bas mutusken perkara bage. "Uga nge akapndu aku i bas mutusken perkara?" Bagem kira-kira nina Samuel nandangi bangsa Israel. Si peduaken i bas ngaloken sogok. Jadi jenda ndai katakenna, "Lit kin enggo kalak kutipu ntah kupaksa? Lit kin enggo kualoken sogok i bas ise nari gia?" Jadi, i bas mutusken perkara, i jenda Samuel nungkun nandangi bangsa Israel. "Cuba evaluasindu, uga aku mutusken perkara selama enda. Jadi lit kin nge kalak kutipu ntah kupaksa?" Bage pe i bas ngaloken sogok. Ayat 3b jenda, "Lit kin enggo kualoken sogok i bas ise nari gia? Adi lit kin enggo kulakoken apai gia i bas si enda nari, kugalari mulihken kai si enggo kubuat." Jelas kal ikataken Samuel, ya. Jadi, lit telu hal jenda si isingetken Samuel kerna evaluasi selama pelayanenna. Si pertama, uga ia mutusken perkara. Si peduaken i bas ngaloken sogok, apakah Samuel pernah ngaloken sogok? Si peteluken jenda nipu kalak si nterem. Nah, cuba evaluasindu nina. E makana ayat 4, ya. Nina bangsa njabapsa, "Lang, labo pernah kami itipundu ntah ipaksandu. Labo pernah ibuatndu kai pe i bas ise nari." E maka ayat 5, e maka nina Samuel ka ngaloi, "Tuhan ras raja si enggo ipilihNa jadi saksi sendah, maka sitik pe la lit idatndu kesalahen i bas aku." "Ue, Tuhan jadi saksi," nina kalak jabapsa. Kekelengen ni Tuhan, adina sinehen kerna kehidupen ntah pe pribadi Samuel enda. Samuel enda merupakan hakim terakhir dan yang pertama memegang jabatan nabi, sekalipun bukan nabi yang pertama. Jadi ia ka sebagai hakim yang terakhir, bage pe, memegang jabatan nabi ia, sekalipun bukan, dialah nabi yang pertama bage. E makana sipeduaken, Samuel enda memang seorang yang amat saleh, dan Samuel juga memiliki karunia bernubuat. Samuel sangat bijaksana memimpin Israel kepada ibadah yang sejati. Sipeteluken, Samuel enda pe mendirikan kerajaan yang teokrasi, di mana Allah itu sendirilah yang menjadi pemimpin bagi bangsanya. Samuel juga merupakan pemimpin rohani umat Allah selama masa perubahan besar dalam sejarah Israel. Dan Samuel juga digolongkan sebagai nomor dua setelah pentingnya Musa pada masa Keluaran. Kekelengen ni Tuhan, pribadi seorang Samuel memang orang yang amat saleh. I bas kesalehenna enda, ngasup ia mimpin bangsa Israel menjadi bangsa yang takut akan Tuhan. I ja Tuhan sendiri si langsung mimpin bangsaNa enda. Erkelang-kelangken Samuel. Tapi seiring perjalanan waktu, bangsa Israel pe pingin dia seperti bangsa-bangsa sekitar. E makana, bangsa Israel pe Merhat ka ia lit rajana bagi bangsa-bangsa sekitar. Singkat cerita, banci sioge i jenda, i bas 1 Samuel 11 ayat 15, ya. E maka lawes ia kerina ku Gilgal, janah i bas Ingan si Badia e imomokenna Saul jadi raja. Ibahan kalak ndai persembahen persadan, jenari Saul ras kerina bangsa Israel ngerayaken kejadin e alu dem keriahen. I bas 1 Samuel 11 ayat 15, i jenda imomoken me Saul jadi raja. Janah seterusna ku bas ayat 10, ku bas pasal 12 ayat 1, kenca bage ikataken Samuel man bangsa kerina Israel nina, "Enggo kulakoken kai si ipindondu man bangku," karna bangsa Israel meminta supaya mereka juga memiliki seorang raja. "Enggo kubereken man bandu raja si merentah kam, janah genduari ia si mimpin kam. Aku enggo metua janah ubanen. Aku enggo jadi pemimpin mulai kin sanga aku nguda denga. Enda kap aku, adi lit kubahan salah, coba koreksindu bagem kira-kira." Tapi telu hal ndai jenda si ijelasken Samuel, e me kap dalam memutuskan perkara, i bas ngaloken sogok, bage pe nipu kalak si nterem. Kekelengen ni Tuhan, sue ras temata ipilih jadi saksi. Pemilihan Tuhan nandangi Samuel itu menjadi saksi bagi bangsa Israel. Bahwasanya Samuel bisa menjadi teladan i tengah-tengah kepemimpinenna, di mana bangsa yang dia pimpin menjadi bangsa yang takut akan Tuhan. Ketika Tuhan memilih kita menjadi seseorang yang memiliki jabatan, ketika Tuhan memilih kita menjadi seseorang pelayan, Tuhan mau kita menjadi saksi-saksi Kristus yang menyatakan kebaikan Tuhan, yang menyatakan kebenaran Tuhan. Adi ikataken kita saksi, adi saksi enda harus memiliki data yang valid, bagem kira-kira. Adi ikataken kita jadi saksi, kita enda harus terlebih dahulu melihat. Bage pe, ertina kita memiliki pengetahuan tentang apa yang kita saksikan itu. Bage ka nge pe kita menjadi saksi Tuhan. Ketika kita dipilih menjadi saksi Tuhan i tengah-tengah, saksi Kristus i tengah-tengah kegeluhenta, kita harus terlebih dahulu mengenal siapa itu Kristus, ise kin Tuhan e, ise kin Dibata e. Adi kita pe labo sitandai Dibata alu payo, uga ninta banci naksikenca kerna Dibata. Adi kita pe labo nggejapken kerna kebaikan Tuhan, bagaimana kita bisa menjadi saksi bagi orang lain kerna kebaikan Tuhan? E maka i jenda erlajar kita bagi Samuel. Samuel itu merupakan orang yang sangat saleh, dia memiliki karunia bernubuat, dan dia sangat bijaksana memimpin bangsa Israel, di mana bangsa Israel itu dia ajari ibadah kepada Tuhan. Ibadahna si tuhu-tuhu hanya man Tuhan ngenca. E maka kita pe, adi enggo ipilih kita menjadi saksi-saksi Tuhan, mari kita maba jelma si deban guna hanya percaya kepada Tuhan. Kita ipilih jadi saksi-saksi Kristus, jadi saksi-saksi si ngelakoken perbahanen si mehuli. E makana i bas kita ipilih jadi saksi i bas ngelakoken si mehuli enda. Otomatis, kita pernah merasakan kebaikan paling tidak. Kita bisa melihat kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Kita bisa merasakan kebaikan Tuhan dalam hidup kita, sehingga kita menjadi saksi yang baik bagi orang lain. Banci sisaksiken bage Dibata ulina, sisaksiken, situriken. Jadi, pemilihan enda pe Ipilih jadi saksi, judulna saja enggo ipilih. Adi biasana orang pilihan itu bukan orang yang sembarangan. Biasana orang pilihan itu adalah orang yang istimewa. E maka ketika Tuhan memilih kita menjadi sada-sada hal tertentu, ertina Tuhan memilih kita menjadi seorang pejabat, menjadi seorang pemimpin, Tuhan milih kita menjadi seorang hamba Tuhan, menjadi orang-orang pilihan Tuhan. Berarti ada keistimewaan yang Tuhan lihat dalam hidup kita. Janah banci saja keistimewanta e, E me kap, ate Tuhan memperlengkapi kita, mpekena-kena kita i bas pemilihen si ibereken Dibata man banta. E maka orang-orang pilihen enda bukan orang yang sembarangan. Siidah Samuel bukan orang yang sembarangan, dia amat saleh, dia memiliki karunia bernubuat. Janah adina sioge pe jenda ia, kerna Saul ndai pe. Saul enda pe labo kalak si sembarangen. Adi sioge 1 Samuel pasal 9, i ja Saul jumpa ras Samuel. Dan dia bukan keturunan orang yang sembarangan. I bas 1 Samuel 9 ayat 1 katakenna, "Lit sekalak bayak dingen erpengaruh." Kalak bayak ka erpengaruh ka Kis gelarna. Ia i bas suku Benyamin nari, ia anak Abiel kempu Seror, i bas keluarga Bekorat bagin i bas terpuk Apia nari. Lit sekalak anakna dilaki Saul gelarna. Rupana mejile kal, janah megegeh tuhu-tuhu. Saul pe ipilih, dia memang orang yang bukan sembarangan. Saul enda e me kap sekalak dilaki si seh kal jilena rupana, megegeh tuhu-tuhu. Saul gedangen sada takal asa kerina kalak si deban i Israel. Ia ka pe si mejilena secara fisik. Saul adalah orang yang memang gagah. Janah gedangna pe lebih asangken kerina kalak Israel paksa si i je me bage. Janah tuhu-tuhu megegeh. Ertina, orang pilihan itu bukan orang yang sembarangan. Contohna Saul. Adi kita ngenehen secara donia, yang pertama memang kan dilihat jugalah rupanya, penampilanna me bage. Janah adi Tuhan ya seh ku pusuh, inenna la terjeng penampilan saja. Kekelengen i Tuhan enda ngatakenca man banta, makana seorang pilihan itulah orang yang istimewa. E maka adi enggo kita ipilih, Kalau kita memang itu sudah diistimewakan oleh Tuhan, jangan sembarangan mempergunakan keistimewaan e. Ola kari adi enggo ipilih kita jadi sekalak pemimpin, ate-ateta memimpin orang yang kita pimpin. Ipilih kita umpamana jadi kalak si erjabaten, ate-ateta. Keluar dari koridor Tuhan, keluar dari aturan-aturan si ilakoken. Apalagi i tengah-tengah gereja. Ola kita keluar dari peraturan-peraturan gereja kita, i bas menerapken sada-sada aturen i tengah-tengah gerejanta. Sehubungen ras garis besar pelayanan GBKP Tim Verifikasi Keuangan. Enggo jelas jenda ituriken i bas bimbingenta halaman 87, ya. Sehubungen ras bahan perpulungen jabu-jabunta terkait ras tim verifikasi tujunna guna kiniulin gerejanta. Adi ateta kin mehuli perdalanen keuangan gerejanta, mari kita buat tim verifikasi i tengah-tengah gerejanta. Si langa lit tim verifikasina, me bage. Kami percaya genduari secara umum gereja GBKP sudah memiliki tim verifikasi. E maka si langa lit tim verifikasi kita, mari sibuat. Termasuk pe i tengah-tengah runggunta. Guna si e sekalak tim verifikasi arusna si ngangkai kerna tata laksana perbendaharaan ras pemeriksaan keuangan. Tidak sembarangan yang dipilih menjadi tim verifikasi. Ada kriterianya juga. Kai saja kriteriana e? Ngangkai kerna tata laksana perbendaharaan. Tahu dia kerna tata laksana perbendaharaan. Ola kari, la angkana me bage. Tahu dia tata laksana perbendaharaan ras pemeriksaan keuangan. Bage pe iperluken pusuh si dem alu kiniteken dingen kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Yang dipilih menjadi tim verifikasi bukan orang yang sembarangan, tetapi dia bisa juga memahami kerna tata laksana perbendaharaan ras pemeriksaan keuangan. Tambah si e, harus kepeken Orang yang takut akan Tuhan. Pasti ada itu di runggun kita masing-masing. Kami percaya pasti ada. Jemaat-jemaat Tuhan sekarang luar biasa. Maka kami percaya pasti ada itu. Maka mari, sinehenlah sesekala e sue ras kemampuanna. Ola kari la pe iangkana perban kade-kadeta si pilih, me bage. La angkana kerna perbendaharaan, la angkana pemeriksaan keuangan. Tidak takut akan Tuhan. Perban deher kita ras perban keluargata si sodorken. Terakhir tidak berjalan apa yang dia lakukan, me bage. Seterusna jenda kataken maka, selaku gereja si nggeluh, Kalak si erkiniteken idilo pe jadi saksi ncidahken kebenaren ras kebujuren. Kalak Kristen arus terteki i bas pengelolaan keuangan. Lit transparansi laporan keuangan alu jelas ras terpertanggungjawabken. Untuk melihat seseorang itu baik atau tidak, lit sada kata bijak katakenna, untuk melihat kebaikan seseorang, ujilah dia dengan uang. Adi bas sen e pagi lanai ia bujur, berarti lo terteki e. Tapi kalau dalam hal keuangan dia jujur, enggo terteki. Karena pada umumnya manusia terjatuh ketika berurusan dengan keuangan. Jadi adi ndai siidah i bas pelayanan Samuel, ia la ngaloken sogok. Ula ka kari kita pe gereja enda ngaloken sogok me bage. Ngaloken sogok ningen enda bagenda. I bas ngaloken sogok e. Adi mbue rusur berekenna sen e man banta, bicara salah pe ia, la kita pang negorsa. Ndu sogok ka e me bage. Rusur pe ia maba, ertina berbicara hal-hal yang tidak baik, tapi karena nggit ia mereken sen rusur, la kita pang persingetisa, enggo ngaloken sogok e. Maka ola kami kari lit bas gereja ngaloken sogok me bage, termasuk kita pe bage ka, ola kari erkiteken lit ka rusur je pemereta sitik enggo ka siakap kita si jagona, pe labo ka perlu me bage. Karena masih banyak orang di luar sana yang lebih banyak dari itu dia berikan. Jadi, i jenda katakenna makana, kita untuk menguji seseorang itu, ujilah dengan uang. Ertina adi bas pemaken sen e ia jujur, i bas mengelola keuangan e jujur, transparan, terteki. Ula kari adi nanggo si jemak sen e, enggo ate-ateta, sen kami ka ate-ate kami, ya. Bacalah tata gereja me bage. Bagaimana mengelola keuangan sesuai tata gerejanta. Bagaimana penyetoran keuangan sesuai dengan tata gereja. Gelah ola kari sikapta siakap siban bage. Tapi coba baca tata gereja i bas kita mengelola keuangan, baca tata gereja i bas penyetoran keuangan. Jadi jenda, kalak Kristen arus terteki i bas pengelolaan keuangan, harus terteki kita enda kerina. Lit transparansi laporan keuangan, alu jelas ras terpertanggungjawabken. Ula kari siban je laporanna ternyata tidak ada me bage. Pembayaren enda ninta, la lit aloken kalak ndai bage. Jadi, harus terpertanggungjawabkan. Alu litna tim verifikasi ibahan i bas gerejanta, situhuna sura-sura gerejanta, gelah setiap pengelola keuangan i bas kerina wilayah reh terampilna i bas mengelola keuangan rikutken petunjuk pelaksanaan keuangan i bas gerejanta GBKP. Jadi, Perlu kal tim verifikasi enda ndai, gelahna banci pengelolaan keuangen e terarah. Jadi, kekelengen ni Tuhan, i jenda, sue ras tema tanda ipilih jadi saksi, kune ipilih kari kita, ipilih kam jadi tim verifikasi, alokenlah dahin e alu meriah ukur. Lakokenlah dahin e alu ertanggung jawab. Bage pe, i bas kita umpamana, icek kerna bagaimana kita mengelola keuangen e, ula ka kita sakit hati. Sebagaimana Samuel ndai, pang ia nungkun nandangi bangsa si ipilihna. Si isungkunna ndai, bagaimanakah aku selama melayani ketika memutuskan perkara? Apakah pernah aku ngaloken sogok, enda berbicara tentang uang me bage? Apakah aku pernah nipu kalak si nterem, enda berbicara tentang kejujuran? Jadi kita sebagai orang-orang pilihan Tuhan, mari dage kita i bas memutuskan suatu perkara, belajar seperti apa yang dilakukan oleh Samuel. Dia memimpin bangsa yang dipimpinnya itu takut akan Tuhan. Ketika kita memiliki persoalan, lit perbeben, lit tantangan di dalam memutuskan perkara itu, mari kita berdasarkan takut akan Tuhan. Si peduaken, jangan menerima sogok. Me bage, ola kari, erkiteken, rusur kita ibereken kalak duit, ibereken kalak sumbangen, me bage. I bas perbahanenna si la payo pe lanai kita pang negursa, enggo ngaloken sogok. Janah ula kita nipu kalak si nterem. Ola sitipu man banta. Situhuna ketika kita menipu orang banyak, kita itu menipu diri sendiri. Kenapa? Karena apa yang kita tanam itu yang akan kita tuai. Ketika kita mulai menipu jelma si nterem, tunggulah waktunya. Suatu saat kita juga akan tertipu. E maka kekelengen ni Tuhan isingetken man banta i bas bahan PJJ-nta minggu enda. Mari dage kita radu ras jadi saksi-saksi pilihen Tuhan, si ngasup kita naksiken kerna kebenaren, naksiken kerna kebujuren i tengah-tengah kegeluhenta, termasuk pe naksiken kerna perbahanen Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Ola mbiar adi ipilih kita jadi tim verifikasi, janah i bas kita ngelakoken pelayanenta selaku tim verifikasi, palasna tetap erkemalangen man Tuhan meteruk ukur, janah bukan mencari kekurangan satu dengan yang lainnya, tapi saling memperlengkapi kita. Bagi Samuel, lit kiniteruken rukurna, nungkun nandangi bangsa si ipilihna. Kita pe, i bas kita mungkin ntah lit si la payo selama enda silakuken i bas urusen pengelolaan keuangan, karena topik kita masalah verifikasi keuangan. Jangan kita malu kalau dikoreksi oleh orang lain. Karena masalah keuangan itu sangat sensitif. Janah i bas kita mengkelola keuangan enda, mari kita tetap berdasarkan tata gereja kita. Adi ase kin enggo ibahan peraturen si setorken ase sitorken. Adi bage kin arusna pengelolaan keuangan, mari bage sikelola, la banci ate-ateta, tapi tetap berdasarkan tata gereja. Kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Kami percaya, kita ini semuanya adalah orang-orang pilihan Tuhan. Sebagai orang pilihan Tuhan, mari kita menjadi saksi-saksi Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Hiduplah dalam takut akan Tuhan. Gelahna banci arah pemilihen si ibereken Tuhan man banta, tuhu-tuhu kita ngasup jadi saksi-saksi Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi ndai bas diskusinta si pemena nina, kai nge erbahanca maka Samuel nggit evaluasi, sebab ia meteruk rukur, janah dia percaya dia, selama pelayanenna, dia itu sudah menjalankan sesuai dengan kehendak Tuhan. Tapi telu i jenda si itekanken Samuel i bas diskusinta si pemena enda. Dalam hal memutuskan perkara, ngaloken sogok, nipu kalak si nterem, coba evaluasi aku nina. Gelahna banci kari i bas diskusinta terarah tentang kai i jenda si isingetken Samuel kerna evaluasi dirina. Bage pe si peduaken, uga nge si ibahan i bas ngaturken keuangen subuk i bas gerejanta bage pe i bas persadan, arisen ras si debanna maka mejile pembukuanta. Enda kari, kita nge enda kari, ya, sisaksikenlah uga kin pengalamenta selama enda adi kita mungkin, si njemak sen i bas persadan, bage pe si njemak sen i bas arisen-arisen, termasuk i bas gereja, situriken uga kin arusna. pembukuanta. Uga kin arusna kita mengelolasa? Lanai banci mejile pembukuan e. La kita ngenca ngangka tulisenta, la kita ngenca ngangka laporenta, tapi orang lain juga bisa ngangkasa. Jadi i jem kita perlu erlajar nandangi orang-orang yang memang mengerti tata laksana perbendaharaan ras keuangan. Jadi kita ola mela erlajar. Ola kita mela erlajar nandangi, ya, jemaat kita. Sekalipun kita pimpinan gereja, jangan malu kok belajar kepada jemaat kita, apalagi sehubungan dengan tata laksana perbendaharaan bage pe pemeriksaan keuangan. Erpengarapen kami, kata si isehken kami enda banci erguna man banta, ersentabi kami, adi lit si salah, mindo maaf kami, tapi ate kami i jenda, gelahna banci min i tengah-tengah kegeluhenta, kita ngasup tetap menjadi saksi-saksi Kristus, bage pe i bas pengelolaan keuangan kita, kita tetap jujur ras bertanggung jawab, janah ola kita nggit ngaloken sogok, ola kita nggit erbahan kinilabujuren, tapi tetaplah kita erdalan i bas dalan Tuhan i tengah-tengah pelayanenta setep-tep wari. Amin.